Ini soalan yang bagus ya. Ini perkara biasa juga dan saya juga pernah melalui dan Aling juga pernah melalui ya. Okey. Yang pertama, apa masalah atau cabaran datang kan? Kita sebagai seorang pemimpin satu yang pertama yang paling penting adalah sentiasa orang tak nampak kita ada masalah. Sentiasa ceria, sentiasa macam semangat, macam hebat. Apa khabar? Luar biasa. Itu sangat penting dulu. Contoh semalam Hatta bagi tahu saya, masa itu dia pimpin daulah dia Arisha, fight 1 juta tapi poket dia tinggal 8 ringgit, 80 sen. Tapi memang saya lagi tak nampak dia ada cabaran, ada masalah. Tak pernah dia tunjuk dia ada problem. Mana orang tahu kita ada problem kan? Tengok sama juga, kecuali you bagi tahu dia, saya ada problem, saya susah. Janganlah, kalau tidak saya punya kawan yang bisnes kalau you susah jangan bagi tahu orang tahu. Lagi susah, semua minta utang. Itu orang yang utang minta bayar utang. Lagi cepat mati. Orang bisnes jangan bagi tahu lah. You susah, poket ada lubang kan? Itu poket sudah lubang, jangan bagi tahu ini ada lubang. Banyak orang minta bayar utang. Sama juga di Elken. Susah tak susah, kita yang kontrol. Jadi kalau you sentiasa ada orang kata sebab you berjaya you ceria. Tidak, you ceria akan lebih berjaya. Kita katakan hidup yang baik, amalan yang baik akan membawa hidup yang lebih, amalan yang baik, disiplin yang baik akan lebih hidup yang lebih baik. Kalau you hidup baik sekarang, you hidup baik kan. Kalau tak ada satu disiplin yang baik, jadi dia akan jadi tak baik. Contoh hari ini, kalau sudah ada orang kan mula-mula tak ada rangkaian baik, tapi disiplin, sentiasa ceria, bahagia. Saya ada satu leader kan, contoh leader yang di Sarawak, dia memang tak ada orang. Bila anti cakap, macam mana hari ini? Okey, luar biasa. Besok, macam mana hari ini? Biasa, luar biasa. Oh, okey. Oh, jadi cari orang untuk dia lah. Dia tolong dia. Sebab dia nampak dia sentiasa positif. Orang luar biasa. Jadi, yang bagus akan datang. Tuhan akan tolong. Hantu akan lari. Kalau selalu you biar muka kan, tak ceria, sedih kan, hantu datang. Ini tangkap. Sama juga, Tuhan hantu terbalik saya. T-U-H-A-N. Hantu H-A-N-T-U. Belakang tu, dahan. Positif dan negatif. Itulah saya peganglah, saya sentiasa mempositif. Supaya yang positif datang dekat dengan saya. Sama juga downline. Jadi tidak apa, kadang-kadang ada dua sebab saya. Tak cukup rajin atau cara salah. Kalau saya rajin, jadi cara saya mungkin tak betul. Mungkin selalu saya mau tegur downline. Atau saya nak puji. Mungkin cara adjust sikit saja. Mungkin saya terlalu pentingkan downline yang pertama, lupa surat downline yang kedua, ketiga. Saya pentingkan anak tapi saya lupa surat cucu cicit. Jadi MLM mesti turun ke bawah. Dulu saya tak tahu. Dulu saya buat-buat saja tapi saya tak pandai pimpin 3S dan turun ke bawah. Selalu saya nak tegur walaupun dia itu adalah senior saya. Dia kata, "You lupa sudah kah? You adik saya." Macam saya pimpin abang saya kan. "You kena buat ini ikut sistem dia dah." "You lupa sudah, you adik saya kah?" "Oh, sorry. Kadang-kadang kita anggap kita upline kan, tapi dalam kita semua orang-orang lebih berumur, lebih pangkat tinggi tau. Kita ini kadang-kadang kita suruh lupa. Jadi kita adjust lah. Kita balik kepada kita puji, kadang-kadang ada masalah kita satu demi satu, menjaga perasaan mereka, menjaga contoh kita kata MLM adalah handle people business bagaimana pimpin hati mereka. Bukan sebab ikut sistem. Mula-mula kena ajar apa pun okey. Lepas tu dia kena masuk sistem lah. Tapi kena jaga perasaan jugalah untuk supaya kita dapat bersama sepanjang masa. Kadang-kadang dulu ada satu cerita tau. Saya pimpin sebagai leader, dia telefon saya. Bila saya jawab, okey. Dia kata, "Itu siapa-siapa Anna." Mengapa you tahu? Tengok cara nada suara you, saya sudah tahu siapa call you loh. Macam saya tak happy ini downline call saya. Sebab kita ada fikiran negatif sama dia. Bila dia call kan, kita muka pun masam, suara pun tak happy, dia akan tahu. Jadi apa saya buat? Berubah. Bila saya tahu kesilapan, saya cepat-cepat berubah. Apa saya buat? "Halo!" Terus lain loh. Lain kali jumpa saya, "Halo." Dulu nampak saya dia lari terus. Saya masuk pintu depan, dia pintu belakang sudah hilang. Jadi saya rasa, saya jangan salahkan dia. Saya betulkan kesalahan. Mungkin saya buat sesuatu dia tak suka. Lain kali, "Halo!" Begitu. Bila pergi meeting siapa yang negatif panggil nama dia. Dulu. Orang yang positif you panggil tak panggil nanti dulu pun tidak apa. Orang yang sensitif sangat penting meminta perhatian, panggil nama dia, "Halo." Sama juga bukan buat Elken, di mana-mana, di rumah,
Di kita buat bisnes sama juga. Handle people business. Itu belajar daripada upline saya. Dulu memang semua saya tak pandai. Langgar dinding saya. Sakit kepala. Bermaksud banyak kesilapan lah. Tidak pandai fleksibel lah. Sampai upline banyak mengajar saya bagaimana menjadi seorang leader yang fleksibel. Semua orang kita boleh pimpin, bukan satu orang saja. Kan? Itulah kehebatan. Okey, itu cuba adjust. Kalau kamu sudah cukup rajin, mungkin cara sikit-sikit perkara kecil saja kita ubahlah. Macam upline bagi tahu saya lah. Saya ajarkan. Kadang-kadang isteri bagi tahu saya, adjust sikit, adjust. Jangan tunggu dia call. Saya call dia lah. Okey, tahun ni saya buat satu perubahan. Saya nampak sudah kau. Kadang-kadang kita negatif, mengapa? Lama tak cakap sudah, selalu WhatsApp saja. Ada handphone tak pandai cakap. Sebab lama sudah tak call. Kan? Sampai anak cakap, selalu sampai rumah semua tengok phone saya, tak cakap. Jadi lama-lama sini berkarat. Jadi bulan lepas saya punya isteri kan hadiah saya iPhone 6, tukar package unlimited call. Bermaksud call, jangan WhatsApp saya. Jadi saya pun call lah, ini satu minggu call satu hari call 10 orang. Bila you call downline kan, biasa motivasi kan, takkan cakap negatif. Cakap, saya pun sudah. Jadi downline saya bilang, Sing, lama you tak call, dulu dia ada WhatsApp okey loh, tapi you call saya pun semangat loh. Terus lain. Jadi ini pun sudah licin sikit lah, tidak berkarat sudah. Walaupun sudah PCM tau, kadang-kadang sangkut juga. Dan apa kesilapan sampai downline pun ikut saya loh, WhatsApp loh, hari-hari. Sing sudah hantar loh. Forward. Tapi lama-lama ini mulut sudah berkarat. Tidak pandai motivasi. Dan banyak berfikir. Jadi sudah banyak masa, jadi banyak negatif. Jadi bila you sentiasa jumpa downline, satu orang ini cakap 10 orang, 8 orang, pasti positif. Cakap saya, jangan fikir banyak. Jadi adjust lah. Jadi saya pun tanya saat lain, hari itu, macam mana you sponsor orang baru you ada cerita you MLM nggak? Saya rasa PCM saya cakap, saya buat dari seringan, mereka pun lari iya kan, masalah dia. Senang saya masuk leaflet 2. Satu mesin air, satu life extra. Mengapa? Orang tanya, apa you buat? Saya buat bisnes lah. Apa bisnes you buat? Mesin air. Mesin air apa itu Tak cerita air kan, tak cerita dari sharing. Orang bagi peluang kita sharing. Lepas tu, bagi dia name card lah. Follow up, dia closing juga. Sebab, kalau you cerita health food, mungkin ada ini. Jadi, saya simpan lah. Hari itu jumpa itu segmen kan, eat link ya. Saya ceritalah, apa itu? Terus ada leaflet, saya ceritalah. Terus ada minat. Ada ini leaflet satu. Kalau beauty sama juga lah. Kalau yang Marino atau UDS apa? You simpan. Apa you buat? Saya bisnes. Apa bisnes you buat? Saya bisnes itu kecantikan. Atau bisnes LD Vanessa, keharmonian keluarga. Apa produk? Ini luar biasa tu. Ada masa 10 minit saya sharing. Jadi kita sharing dengan selesa. Sharing dengan orang tak ada macam nak larikan daripada kita kan? You cerita MLM? Susah. Itu salah satulah, dan kita sentiasa jaga penampilan. Walaupun kita pakai BMW Wellfire pun jangan pakai slipper lah. Sebab kita jual peluang. Kalau tidak dia dah, ini driver kah? Pinjam kereta. Kalau tidak, ini anak tauke besar. Jangan, kita jual peluang. Jadi sentiasa di mana kita kasih nampak, dia buat ini kah? Apa bisnes dia buat? Kereta mewah. Contoh, okey. Saya kongsi sebab semua kereta mewah kan, anda ini bawa kereta dengan happy lah di mana-mana Sebab kereta adalah sebab seumpama kedai kita lah. Macam saya keluar kereta mula-mula adalah dari motor, saya jadi van. Lepas van saya jadi Toyota kan. Income saya masa itu 8,000, saya beli van. Lepas tu van kan saya naik 10,000, saya beli itu Toyota. Tapi saya rajin guna kereta jalan cari customer. Bagi dia tumpang duduk kereta saya. Ini kereta saya dapat dari aircon. Ya ke? Duduk kan dia tak boleh tidur sudah. Jemput dia. Datang. Beli kepada macam sesuatu kebaikan kepada kereta saya. Kalau tidak, kadang-kadang kita guna cara lain. Ini kereta saya tahu dapat dari aircon, macam kita mencabar dia, jangan. Kita cara macam cerita, datang kasih kereta, cuba duduk, kasih bagi satu aura lah yang bagus. Jadi dia duduk saya, leader semua tak boleh tidur lah. Jadi saya cari leader saya. Kalau satu line tu cari 4. Jadi 4 tu kena satu night manager cukup lah. Saya 7 line, setiap satu line cari 4.
Dan sebelum tu ibu bapa dululah, sebab ibu bapa adalah ya punca rezeki untuk kepada kita, sebab dia doa kita. Jadi kereta baru bagi ibu bapa atau mentua lah, ibu bapa mentua duduk dulu supaya kasih itu aura semua rezeki datanglah, doa untuk kita. Lepas tu leader. Dan 6 bulan tu kita rajin cari leader supaya dia tumpang kereta kita. Jadi income saya dari 20 naik 30, 40, 50, 60 dalam masa 4 bulan. Saya gunakan kereta untuk naikkan jualan dan sentiasa gembira. Outstation mana-mana cari leader saya. Cari leader bukan cari customer saya. Customer mungkin yang potensi lah, bagi tahu dia sebab saya makan produk. Jadi saya kongsi sama orang. Jadi company bagi commission saya, bagi kereta free kepada saya. Ya gak bagus. Jadi you mau dapat sama-sama. Jadi terutama di Kelantan sekarang ada leader kan. Jadi you boleh bawa power up line atau side line atau siapa sajalah. Itu saya gunakan kereta membantu saya meningkatkan pendapatan. Jadi pendapatan saya free lah. Saya bayar 1 bulan kereta 4,500 tau. Walaupun 217,000 saya kereta. Sebab dulu interest sangat tinggi, 6.7%. Leasing, saya gunakan leasing. Bukan loan. Leasing sangat mahal sebab saya tak, masa itu saya cikgu kan, saya tak ada orang jadi guarantor, saya tak ada income tax, tiba-tiba terlalu laju naik. Jadi apa buat saya gunakan leasing lah. Jadi itu pengalaman saya lah. Saya rasa ini mungkin ramai orang tidak tahu menggunakan kereta. Jangan beli kereta simpan rumah hari-hari polish, tunggu downline meletup, tak boleh ya. Kena pergi keluar. Okey? Jadi you selain nama dulu setiap leader, dan yang paling penting cari upline, review mana satu leader adalah leader. Kadang-kadang kita tak tahu siapa adalah leader. Bukan tengok pangkat atau tengok latar belakang mereka, atau mereka memang pandai cakap, bukan. Tengok sikap dia. Ya? Betul? Contoh Aling lah, saya jumpa, oh ini leader. Bagi tahu dia. Atau saya jumpa dia, saya bilang, nanti saya balik you bagi tahu. Sing Kok Ming cakap you leader boleh berjaya. Jangan you cakap sahaja tau. You cakap mesti ada udang di sebalik batu. You puji mah, kan? Tapi you gunakan pihak ketiga. You biar sikap bagus, rajin, anak soleh, boleh berjaya. You ustaz, memang selalu sembahyang, pasti berjaya. Begitulah. Tapi kita cerita yang betul. You nak membantu orang tua, jadi you boleh berjaya. Jadi kita cerita itu upline yang ajar saya lah. Saya rasa sangat-sangat membantu. Okey? Gunakan kereta. Terutama kali ini ya, Elkan ada 700 orang, itu gambar saya bawa. Mengapa Elkan ramai orang sampai kami pergi makan malam semalam. Itu Elkan meeting kamu. Ramai orang jam 2 hingga jam 6. Mengapa you tahu? Saya punya kawan di sana Saya kerja saya tak boleh pergi. Cepat-cepat. Mengapa ramai orang Sebab ramai orang cari peluang Itu saja. Apa itu peluang? You kongsi lah. You nak kongsi DS, kongsi missing air, kongsi apa? You yang kongsi. Okey? Senang tak? Terutama sekarang cepat-cepat dapat result tinggal 15 hari bulan kan? Closing token? Dapat peluang. Okey? 8 hari. Masih ada 8 hari lagi ya. Hari-hari rajin. Kalau hujung minggu 8 orang sekurang-kurangnya dapat. Jadi setiap hari kalau weekday 1 hari sekurang-kurangnya 3 orang. Kita rajin 3 tahun tu supaya benar rangkaian. Lepas tu kita ada masa untuk keluarga lah. Itu yang kita punya target. Okey? Saya percayalah ini Kelantan yang semalam memberi satu kekuatan kepada setiap orang. Kita nampak itu aura cukup besar. Bukan kami membakar, tapi kamu semua yang membakar kami lah. Kami rasa terharu dan teruja. Semangat itu paling penting. Okey? Semangat itu akan membantu anda pergi di mana-mana sahaja. Yang penting kita buat yang betul, buat yang baik. Itu saja. Dan tadi saya dengar semua pihak sharing, memang semua potensi jadi bintang baru. Memang pengalaman saya lah. Semua ada bakat dan semua memang kongsi daripada hati dan semua ada peluang yang sangat cukup besar. Okey? Dan sudah jadi satu budaya. Sebab budaya itu adalah satu kekuatan. Tahu kan apa itu budaya? Daripada pemikiran satu orang, lepas itu menjadi satu kebiasaan semua orang, kebaikan orang, lepas itu menjadi kebanyakan orang. Menjadi penyayang, suka membantu, berkongsi. Jadi itu kekuatan yang tidak dapat jadi runtuh lah. Akan semakin berkembang. Okey? Tahniah dan semua pemimpin Kelantan yang cukup memberi satu kebanggaan kepada kami semua lah. Okey? Thank you. All the best.